Stavi da slikaš. Da. Da lipo stoji. Hajde, stavi ga lipo. Da. Nije, dobro je. Neka 4 manje stanu ovdje da uzmu bandire, te mi sve ćemo Mislim ovako krenemo i onda je Zlata. Ajde, onda tako, onda je prvo, onda treba češaja. Ne treba. Ovako, bez kruga prvoga. Nego je prvo je kidanje. Znači ono vaše prvo kidanje, onda ćeš ti voditi jednu kiticu i onda ćeš se ti vrniti. A če ne gre prvo običajno? Ne idemo, imamo samo tri kitice. Srami more biti. Znači, 2 kidanja i jedna zmija. Zmija je na kraju. Vidi ga.
Belo ili crno? Kaj, belo ili crno? Belo, ne volim crno. Ne volim crno. Ne. Jedno crno pa nisu bili. Bravo, Vale. Bravo! sedmicu dana. A dirate che è un po' viva. Ajme, jedna je izgubila. Bravo, bravo. Šta se je zgodilo?
Evo naši. Ajme meni. Ma di idu? U kuću. Jo, mene. Ha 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 ha.